Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Billahi la kan, Don. Ini kan kerja kok. Hah? Halo. Oh, sini, sini, lagi pagi, pagi. Aduh, aduh, Man. Tenang aja. Iya. Nelpon kakak, cek kok. Rèng-morèng kakè ini. Kembali, udah. Toro, Kis. Toro. Orang rema sebenarnya. Saat terus sih. Dek kan lagi marè mentè nomer. Ko ta' ro ghulâ ya. Engko' ma' toju' nya ko tandhâ nya. Oh, bagus. Lah nyimpen bulâ sè beli nyimpen malolo. Tokar kok. Tokar. Apa? Tokar doang. Coba, cum. Mon coba Pak Picung pon sudah muda. Kalau tau gini, Bos. Apa? Ya, mana caloyan, no. Ta' bisa, Pet, mon apolong maghun nolar, Pet, pak-tepak iyâ, bân, Pet. Kok bâri'? Cuma lem, nah. Gil mon, bro, mental kuat, bro. Kèng mon Adi, lu kènè marè pelaburin dulu, ah. Adi do gado, Adi na. Heeh. Bânnè Adi Ado, anu. Oh, Adi do gado. Heeh, Adi do gado, Adi ngang. Adi do gado ngang, ro. Oh, bun. Ayo, sabi. Pan anu kan musiman, pan anu langsung genteng. Berapa tahun? Ada oleh, ada. Stop, stop, stop. Gadot, gadot. Aku sè nga' lèma', Bos. Bellina.